Bueno, mi gente, bienvenido a Papá por siempre. Esto es un Mazda de 2002. El problema de este carro es que me causó una falla muy grande y me tiembla todo el motor. Entonces compré esta maquinita para chequearlo de Check Engine porque me prendió. Vamos a ver. Bueno, mi gente, voy a prender. Como ustedes pueden ver, tengo el Check Engine prendido, no se me apaga, y por eso lo voy a poner en la maquinita y vamos a saber lo que tiene. Bueno, como ustedes pueden ver, ya yo lo tengo ahí. Esto es la primera vez que yo lo utilizo. Le vamos a ser un poco incómodo. Le vamos a dar ahí mismo donde dice Check Engine y vamos a escanear el código de ese problema de la falla que tiene. Me dice que ahí está poco a poco. Me dice que espere la respuesta del vehículo. Bueno, ahí ya está. Vamos a ver. Ahí presenta un código. Vamos a buscar el tipo de código. Le damos donde dice lectura de código y le damos código grabado y ahí nos va a decir qué es lo que tiene. Bueno, mi gente, ya ve, hasta el precio me sale. Bueno, esto quiere decir que tiene una bobina dañada, la segunda bobina dañada, o puede ser bujía, o puede ser otro sistema del carro, cable, lo que sea. También puede ser poco combustible, pero vamos a chequear la bobina porque eso es lo que me sale la segunda bobina. Ahí tengo a mi nena también conmigo, así que le vamos a enseñar ahora. Como ustedes pueden ver, ese es el código P0302. Dice que se quede el cilindro 2 y le voy a enseñar dónde está el cilindro 2 de este carro. Bueno, mi gente, aquí de nuevo estamos al frente. Ya veo. Unos dicen que este es el 1, el 2, 3 y el 4. Pues no, vamos a empezar donde está el punto del motor. Este es el 1 y este es el 2. Este es el que me menciona que está dañado. Lo voy a sacar. Hace poquito le cambié yo la bujía de este carro. Y lo que me dice es que este carro tiene la bobina dañada. Entonces quiere decir que esto está dañado. La bobina. Como le dije, puede ser la bobina o puede ser un cable de estos que esté roto, que esté botando chispas, que no esté dando corriente, o un encensor. Pero vamos a probar primero por la segunda, como me marcó la máquina. Realmente, como ustedes pueden ver, estoy sacando estos tornillos que me hace falta sacar. Esto es fácil, gente. Y lo sacamos con cuidado, como le dije. Ya yo le cambié las bujillas nuevas, pero le estoy enseñando lo que es verdad, lo que tiene malo. Bueno, aquí compré yo uno nuevo. Pues esto me costó aproximadamente unos $36. Esto es un Mazda Project de 2002. Así que me gustan estos carritos, pero lo malo de estos carros es que tiemblan mucho si se le daña cualquier cosita. Realmente, como ustedes pueden ver, ya yo le coloqué la bobina nueva de este carro. El problema de este carro era que cogió un fallo y se me quería como apagar, un fallo tremendo. Temblaba mucho y pitonaba mucho, y me salió ese código que ya ustedes pueden ver. Ahora, mi gente, lo voy a prender. Otra cosa, el Check Engine no me va a borrar así de rápido, pero para que a ustedes se le borre tienen que desconectar la batería o con la misma máquina borrárselo. Así que vamos a ver cómo quedó.
Bueno, mi gente, voy a prender el carro a ver si tiene la misma falla de ahorita. ¿Ve? Ya no lo tiene, como le dije. El Chicken Engine se le queda prendido, pero si yo le pongo de nuevo la máquina me va a salir. Pero lo mejor de esto es que le borren con el Chicken Engine, con la máquina, perdón, o le desconecte la batería. Pero vamos a ver si esa es la única falla que tenía. Bueno, mi gente, le acabo de borrar el código del Chicken Engine. Si esto vuelve a prender, quiere decir que tiene otra cosa, pero no, me sale el mismo código. Pues ya resolví. Mira, prendí cuando yo le daba en drive este carro, pues me temblaba mucho. Ya no, ya está perfectamente bien. Ya ahí no me va a prender el Chicken Engine. Si acaso prende, pues sería mejor cambiarle todo. Bueno, gente, como ustedes pueden ver, esto empieza desde el 1, 2, 3 y 4. A veces te sale el código 3, a mí me salió el 2, te puede salir el 3 o el 4. Si ya reemplazaste este, pueden reemplazar este también al mismo tiempo y cambiarle todas las bujillas. Ya yo le cambié todas las bujillas. Yo voy a comprar este también porque puede que también se me dañe. Así que espero que les haya gustado. Recuerden, si el Chicken Engine sigue prendido con la misma máquina de Chicken Engine, lo pueden borrar, lo ponen en español y lo borran, o le quita simplemente la batería. Y si le vuelve a prender el Chicken Engine, vuelve y le meten la máquina, porque puede ser que tiene otra cosa malograda. Así que hasta luego y espero que les haya gustado. Bye.